Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Phambi kokubana ke singene banzi, ndifuna unicacise into yokubana ke ndifuna ke siqwalasele umcimbi lo wabadlali beqela leKaizer Chiefs baphulaphula. Ndifuna singene kakhulu phaa kulaa metsha izolo, ngoba kukuvuselela amanxeba lawa, ngoba ii-players zeKaizer Chiefs zinako ungakhathali kwazona kwa ezi kuthiwa zine-experience ke zinako ungakhathali baphulaphula. Ke singena phaa kuzo ke sike sizama uqwalasela. Okokuqala nje sawuqala phaa ngoGustin Sireno. Gustin Sireno umfana omdala unako naye ungathi udlala nje pha ebaleni. Into yokuqala nje naye ungafuna upasela abanye abantwana ibhola. Into yokuqala leyo nayo uGustin Sireno akafuna upasela abanye abantwana ibhola. Number 2, mfana omdala, lihlazo kumgangatho okuwo. Ii-chances ezimbini ubhekene no-goalkeeper ngabikho nenye oyivalele emnatheni ngoku-experience ke onayo, ngoba uyayazi bunzima obuthwele iKaizer Chiefs, uyabazi bunzima obuthwele ngunaphi ebhentshini. Njengeplay endala ene-experience ebhatalwayo kwiKaizer Chiefs, mfana omdala, noko ezaa zinto zenze phaa azithandeki, mfana omdala. Khupha ibhola upasela abanye abantwana, amathuba xa wafumene nje eplay endala wavalele emnatheni. Sigqithe ke lapho ke baphulaphula siye phaa kuYusuf Marti. Yusuf Marti, mfana omdala, ayifuni be igwegwelezwa eyakho into, mfana omdala. Sike sayiquestiona loo nto, sabuza into yokubana ke ingaba kwayibhanti eli leKaizer Chiefs ube ngukapteni kwakutheni na, ngubani na lo waye wahlala phantsi wakujonga into yokubana kufanele ngenene nangenyaniso ukulida iKaizer Chiefs. Asazi uba ngubani lo wakunikeza elo gunya, ngoba mfana omdala inyani sizibeka zinjalo. Akumelelanga uba ngukapteni weqela leKaizer Chiefs, akumelelanga ukulida iKaizer Chiefs, mfana omdala. Even ukudlalela iKaizer Chiefs, mfana omdala, awukho ezingeni lokubana ube kumele uba ucontrola la midfielder yeqela leKaizer Chiefs. Zezinye zezinto ke ezichana unaphi eziya, ngoba akafuna ujonga umcimbi. Uhlalise usamkelo Zwane ebhentshini. Laa ntwana ebeqala ukuza kakuhle asiyazi napho uyikhupheleni, wayijula phi, akho mntu waziyo. Uzothi emveni kwegames ezi-18 engayidlalisi aphila athi gcinga laa ntwana ayifake, alinde into yokubana laa ntwana mayiphinde ize nalaa form yayize nayo ngelaa xesha uyidlalisile. Mr Napi, nawe uyayilemaza laa timu ngamanye amaxesha. Bakhona abafana beba bayidlala laa midfield xa ingekho ucula, umfana ke wakwacele ethe walimala. Bakhona abafana abangakwazi uphakamisa izasisu. Bakhona osamkelo Zwane phaa kumele uba noko uzamile ukubanyakathisa bakwazi ukuhlanganisa phaa naphaa kunye nale nkwankwanyana ke yakwaKosindiphile Ngcobo. Singazi ukubana kwayizolo uNgcobo bumkhuphelani, ngoba bungenawo abadlali bakwazi ukwenza le nto ifunayo phaa kwesasisu, kodwa udonsa kwa aba bangathi babhetele Mr Napi. Noko nawe ikhona lapho uyibhuda khona. Sidlule ke lapho, mfana omdala, siye phaa kulaa nkwankwanyana idlala left back phaa uCross. Mfana kaCross kukhona ongahambi kakuhle phaa kwemfana omdala. Ekuninzi endicinga into yokubana kumele uba ke kuyalungiswa kuwe, ngoba iitimu ezininzi zabona wena nje uKaizer Chiefs iskemi ziplana ngawo, mfana omdala, futhi ke zilisebenzisela cala lakho kakhulu. Ndiyacinga into yokubana ke mele nalaa nto yakho ilungiswe, wazinto uzazi into yokubana ke uyi-left back phaa uKaizer Chiefs, awulokroba kwiKaizer Chiefs. Siya phaa kwi-centre back zeqela leKaizer Chiefs. Even uMuguel ayosenda bheke right phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Myeke into yokubana ke ethole iskimi mehla nezolo, ngoba ke walandwa phaa uMr Napi emazi kona akayiyo tu center back uMuguel. Ngomnye nawe likroba phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Sendicinga iKaizer Chiefs ngokumela ke xa ithenga iplane ukuthenga i-center backs, noko yengeza, ngoba ke kunzima lapha ukucala i-center back kakhulu phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Ke sibuye siye phaa kwi-right back. Asazi uFrozler into yokubana bekhutshelwane phaa kwi-right back. Sizazibuza umbuzo nathi uba kufike laa nto kaMr Napi ngokokuba umdlala amkhuphe kungekho sizathu engalimalanga, ngoba siyayazi into yokubana uFrozler iproblem yakhe ebewasayina icontract phaa neqela leKaizer Chiefs. Umfana omdala uphila uthe qethe siseza ke nale into. Asazi buNapi ebemkhuphelani phaa kula right back. Sidlule ke nalapho baphulaphula ke okokugqibela nje sifuna ukuya phaa ke ngoku kuWandile Duba. Sithi mfana omdala sibamba ngazozibini, mfana omdala, inyaniso iyafuna uthethwa. Ibhola lakho lidala likhulile, usuke kule maleni mfana omdala, kodwa ngendlela ozijule ngayo ijacu mfana kuyabonakala futhi bakwaphila incakasana, kodwa ibhola lakho likhulile mfana omdala. Udlala ingathi youngster, udlala ingathi awukho mncinci, udlala umdala unesibindi, wenza aba badala abantu ke babe nesibindi. Siye phaa kulelepo mfana omdala, ekusingathi nawo ngozama ke ukunyuka uphinde uphamise umgangatho
umgangatho wakho, ngoba mfana omdala ngexesha ubufika kwimetshi ezimbini ezintathu ububaleka kakuhle uthembisa, asazi uba kutheni ngoku wase wayosehle ndala ubunyuke, asazi uba yintoni. Ingathi ke mfana omdala ngoyiqwalasela ke loo performance yakho ngoba ingathi ithande ukwehla kwezi metshi zonke, awuphakamisa ubaleki mfana omdala. Sidlule ke lapho sibheka phaa kule nkwankanyana ke kwaModi. uModi udume ngokuphosa umfana omdala, udume ngokuchana umnatha umfana omdala lo kaModi. Ewe siyavuma mfana omdala, noko uyazama phana phaa, into ebalulekile ke ngokuchana ibhola emnatheni. Okokugqibela sibeke phaa abafana abancinci, Mfundo Vilakazi noMduduzi Tshabalala. Bafana ndina abancinci, anizameni ukhula emqondweni. Zazini ngokuba nisezo-youngsters ngunezii-players ze-Kaizer Chiefs. Mawuphethe ibhola yazi ukubana udlala e-Kaizer Chiefs mayiwine, hayi uba udlalele i-Kaizer Chiefs uba makuphakame izihlwele. Bafana abadala khulani kwasemqondweni, ibhola lenu malibe lidala. Mduduzi Tshabalala kudala uku-Kaizer Chiefs, andihamba isizini esingabwapromothwayo, kodwa mfana omdala akuyiphambile, akuyimva, akucaci ubheka kweliphicala. Phakamisani bafana, uyaneshiya uMfukeng phaa ku-Orlando Pirates, uyaneshiya uWandile Duba apha phambi kwenu ku-Kaizer Chiefs ke. Phakamisani bafana abadala, zibonakalisele uba nezii-players ke zeqela le-Kaizer Chiefs. Mr Napi mfana omdala, uba awuphakamisa utshintshe indlela yokucinga nendlela yokwenza, uza kuyiluza kwale Nedbank Cup mfana omdala. Ube uzawuqhubeleka usenza le nto yenzayo, ukhuphe abadlali meba ubakhuphange emetshini, ingakumbi uzando okubana ke nocele wakhe akekho esiswini, futhi abadlali ngabona abadlali esitimu namhlanje uvela usuke badonse ngexesha elinye ubabeke ngaphandle. Andazi ithemba lakho ukuba beliphi mfana omdala xa udonsa uNgcobo, udonsa uModi ngexesha eli-1 ubabeka ngaphandle, usogqiba ufaka uMfundo Vilakazi, ufaka uMduduzi Tshabalala. Andiyazi uba iingcinga zakho beziphi mfana, kodwa ngenye imini ke uyawabona amaphutha wakho mfana ke wakwaNapi. Nani ke baphulaphuli ke ndifuna nani ningene nitsho endikushelelele endikushiyile kwaba badlali beKaizer Chiefs, endikubonayo nanto yokubana ke yeyi aba badlali basibetha phaa naphaa, ngoba ekugqibeleni ke amaphutha ngeke siwabeke kuNapi yedwa, nabadlali aba bafana noSireno bekumele bakorele phaa izolo, kubemi iKaizer Chiefs ithe yaphumelela phaa, nabo Sireno bephosa amagowuli bekumele uba abawaphosanga. Baphulaphuli ke ndifuna nani ke ningene nibonakalise nani ke ezeni izinto enizibonayo, kungathukwana kuthethwe nje kakuhle, kodwa ningakhohlwa usubscribe kula channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.